Mwancho mwegelia Ndizi TV na kware niribene asentunda yende entunda ya gatato ime yomoroberi obwensakia Jumatatu kuna botambe niko kwaligania abagania ase studio toko sanga amangana akisiasa amangana gadrate ime yense yaito ya Kenya anene mono niko kuligiria ase orogongo rogusese kumwancho mwegelia Ndizi TV abagani baito nabango batabikuru chinsa chiamambe wikira abono igani go babiri wikira na ase studio bale angevene linde kwene kinga utumanyi bale naralia yagendrete ase ensemo ya siasa anene mono ase orogongo rwa Gusii ne county Nyamira county ya Kisii skolende na bokonda kusangana ndo kwetera so mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital na kwetera ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News na kwetera namba 0792192834 elinde tobeto kusanganaye mwanchumero Ndizi TV asem ndo chabangi kigima Mugenda tutubwate gwetera asenchera yemitandao yekerero anene mono asensemo ya Facebook mwanchumuri nabo kusangana into karengere kiao bugusangana into boigo naralia ya maburi kiayo bwate igoro yabagende baito ekagera bono babere babikirana ase studio bali angebene matina basa ibachete chinza chiamambi juni ni gebero beti kigima elinde korwa ebrengere vyabo igoro yoburai bogendrete ime yense yaito ya Kenya anene mono korua se county Kisii county yenye miandocha sense moya Facebook atenga Rose Ariga live from TZ. Wow, noche mwalimu Charles Luanga tebanga ogato korua Kegusu salamu niko zangu ziwafikie niko ndani ya show with my wife Jacqueline kwa kombuka pamoja boy kondoche Bismarck mukwa tebanga a protector Bismarck mukwa korua Kisii getembe nubia niko ndani na my beloved wife Sharon and my son Eugene I my dad attacked my family members in nchira bene boy kondoche Walter Rioba tebanga tuned in from Embakasi niko ndani iyo moroberi obwensa kia sebo torochenga Shem Keburi tebanga with my son Spencer my son and you job saying hi ndoche boy go William Mogaka tebanga watching live from Migori tuned in hadi mwisho count me in from Sensi Kisii korwa Itibo City niko ndani ndoche boy go ekego gitwanchwandira atanga asedi akorukunga ekegogi Omari atenga Edwin Nyamochi angonya Kalen Ondie kikamanda omwalimu Nyambuche Nemia Mumanyi Eric Osoro Kerry Esteri na Fred Nyandie Kamosomi omwana zilizopendwa eswitati yane Rose Kerubo abuga Ocharo Constable Evans omwana bwebundi Dante omogusibo igo tuko ndani ya shondo chebo igo got Evalini Misiani karibu sana imemoro birensa katanga korwa marani pamoja hadi mwisho Richard Mangi atabanga watching live from Anyeru inakwali ni bene asomoro birwensa kiboigo Dominic Nyabuto omwalimu Dominic Korukeumbu Amasago base niko ndani hadi tamati boigo ndoche Dennis Kemari korwa Kionduso watching live Dolvin Mura Job and Abigail. It's another week. It's God's mercies. God has allowed us to sit again. It has not been easy, but by the grace of God we have made it a happy new week. To my parents, children, friends and all fans of Ndizi TV, without forgetting my enemies, ime yomoroberi wensakia till the end. Inochobigori Tunda Green atebanga watching live from Karen Nairobi. Karibu sana yomoroberi wensakia mogaka matembe cheke sora tebanga madukani jijini Getare liko locked ndani. Karibu sana ase studio bagani baito mogeni itondo cho ikirana ase studio Honorable Nemuel Ombiro na boygo Daktari Bonface Kegusu. Karibu sana yomoroberi wensakia wakire buya daktari na akire kuru Nyamira. Yes. Yes, mheshimiwa kuru wande yekoro kupo chitendere. Abo chitendere. Karibu sana memoro berwensakia. Yes, asto chakira kuru sensemo yao mheshimiwa Nemuel. Tutebi nga amalieta ainingo naende nsemo kie na nyolengeli tali yao nigo nalia tora senchire taliengia chakili anga siritenga kyokoro naende oratumanyia so bwenge nga asensemo siasa ainingo. Mbiyamona sana umuraria job mangi
Asamalieta una tuate babolitanga ni nkorukunga Nemuel Ombiro makori. Korwe ward korukunga Bochtendere ward. Constituency ya Bomachoge chache. Koruega Kisii County. Njoyo ndega igande omwalimu. Mwana biashara. Nande nkabe politician. Bona gakara tuachaga iga. Yarko batogo kwa na abira tatu. Igore ya mangana ya Kisii County na Nyamira County bunantua bantabamo. Buyamana sana. Alright. Bono nensema ya daktari tumanya ningo naende inkyo kuba gukora singa kia bono naende tore ko gwatekiaga so gia siasa tatebyango. Buyamana sana. Asa Marieta igongoro kwa umnegetari Bonface Kegusu. Igongoro ase ward ya Nyamaya ward. Era ase constituency ya West Mugirango. Ase county ya Itengi ya kabisa ya Nyamira. Chino clinic officer under my profession. Awe pia no mwana biashara nde. And voigo no mwana siasa nde. All right. Yes. Enchere abene kegima ase ensemo ya siasa na manga genrete imense itwa Kenya anene mono county ya Nyamira ne county ya Kisii ase ama tukabwango igantu abatokora na okugungsana na ekati county ya Kisii ne county ya Nyamira anene mono igorero beberu wa Keroka engana twaroche omweshimiwa bwe wodi ya Rigomanya mbega gisesa ko kagenda koti itindi kugani ekoti tigange ga yana manganaya ntaete ko chikomusaba Abigail Nyanchama abika otochesere clip ke ukwanira igoro yoko na chakwa boko base wiki yaita ase munachi ebina mugo kamau abetega koruko na changa tigachimbe bono chisiku ya situ abatokoranga ase ekigambereke ni gobono ensemenene ye yorobirwa karobe korokana koba ase county ya Nyamira oroke ensemendebe ase ensemo ya Kisii mo director na Abigail Nyanchama tochesera nge clip itorenga na ria yabete ase koti Kagambero enene mo kugaya na mangana rengete chindemero nabo igo amalimo ase Kagambero yakene Kenya tochesera nge kripotora na ria yabete ase Kagambero ke. Although the petitioner has not succeeded in showing that as a person he was vexed twice by the revenue collectors, what he did by coming to court is an action that has helped the people of Keroka and also the people of Nyamira and Kisii, because the tension that was there of knowing where the boundary is and fighting over it, I grant him the cause of this suit. That's the judgment of the court. Most obliged. I believe this is a win-win situation. The boundary is there. The service agreement, you can go back to it, or you can decide to do away with it. Muriria aina rabete ase Kagambero gia Keroka astabeta Kagambero ekenene kia Nyamira astabeta kora engana iyo kugayana igoro yero beberu yabete konachwa ase kolende tuabeta koranga ensemo ya Kisii babeta tanga ntoisa negeti nengane oigatogende ase Kagambero keigoro kegima eline wa appeal kwene kinga angane yabe kugayana kolende ensemo ya Nyamira bakatebanga ntuto isanekire ase toro chembaka omugavana we county ya Nyamira beto ikirana ase Kagambero samugavana Kisii atabeta wikirana ase Kagambero teto chakere korwa sensemo ya daktari ebirengere bya ombire byebi igoro yoko nacho kwa beto konachwa ase Kagambero Nyamira igoro rube rwa Keroka Miyamana sana ase Kagambero keli anenda dawa Keroka MCA weli go ward musanya nyambega kisasa unambiyamana sana aso tek kaamua una tikachembe beli eligere libubya sana sini njotari bia kero bwate mugondo igetara segeto nore buno muntu naro kara okarendo na trespassing igoncha karengana na inche Kagambero kelimbia kia rwete ruling yaye ande kene tikachimbe bebe chisikwe igon tuntwanchara nete ande tuntoka keteno Kagambero ne Kagambero kia Nyamira asokuru ruling yeli ensemo yao mheshimiwa Nemuel totebiango asokorra kwa onko igoro kona choko ensemo ya Kisii njate betenga mbanchera netino kona choko gwe Kagambero
asense moya aye inkiora bego kwanera igoro okugaya no kwabeta sikigambe ya Nyamira. Mbuya mana sana Mr. Mahangi kwanza yende kitanga narko tunya taker ko banyar ko nyoraninga nelinga bakenya bangi ose bana siasa bangi bali ko chibanchera non court orders igo no nyanyar ko favor Kisii still Nyamira ngora mikanya ali the same way it has favored the side of Nyamira still kuna wale ambao wanalalamika but kwa ule ukweli from Kisii County ngentona nyalo wakingo tabange lingana ki into abantu ba Kisii County tigato sikaba minto ba Nyamira into twensi na ba Gusii oro we boli the court has said nga 90% of it it is in the side of Nyamira side and you know mostly you nere sentene ne araria ya Nyamira. That is the part of the biggest part that gives Nyamira the revenue. Na into Kisii as Kisii County into our big muscles not want to our brothers because we think they are politically weak to divulge to attention of whatever that is happening there. Oh my no barambolinga na ki Nyamira side tigavaye nanu about even ayakoleta but the court has said it is 90%. And in fact I want to congratulate this the MCA. I'm told the name is Mr. Nyambega. Yes. Mr. Nyambega did something good. Sijui watu wengine hapo kitambo walikuwa kiangalia wapi. Watu amwezi nyanyaswa all through these years and you know it is your right kwenda kuclaim what belongs to you. And the court has proven. So let Simba, let anybody else go and start saying that you know hii hapana koti kufanya. No, the court has said 90% of it belongs to Nyamira. So let whatever belongs to Nyamira be given to Nyamira. Abnalia maskani yakoba antunaba Gusii to Nyamira keli what belongs to Nyamira. Sisi Kisii our percentage is a bit big. We should even be complaining that you see Nyamira has taken this, Nyamira has taken this. The court has said and let court orders be accepted and be respected at the same time. Komentanayo, Keroka ya Nyamira, yani Keroka. Again, boundaries in Jimanirasti. Talia, Kineg and Tokia and the Yogos to Kiakore and Tali Nyamira, because Sinchia Vega to Kalesan. But again, to Keku Nuari, Talino boundaries, revenue, correction Nyamira town, Yania Keroke town. Nerea Vega Geko, no Sama to come. Actually, the Ria Karanaga, no Gavana to Matanga Nyamira, so I take Keroko. No mogava no itogo so ngwai era swete kero mba tuarta gentleman agreement una ne pare ne tire teiga tire tuatanane inu mwa collect revenue side na ndu tu collect side atibono mo MC eri bweri go mekera gete yaro chuna na bwenta ko kora magenderero side chance chia Nyamira chigete go nda nyaro kora magendero abanta bangona nda collect revenue cosa pagendra bwenta parento okoro nege pagara cheta se que ese koti ya Nyamira osiki una ntowenga ituwenera te boika the koti ya te boundaries chirichiro tigachibe respected koti ya te parento kene kene na the boundaries chirichiro iwono Kisii gar konya sababu ikabache Nyamira baje wakora revenue ororo babwato kili marioka baira nas boundaries ya bichiget igon tu isa negetene kangere kintigareta sawo daktari musakitwa mangana majikoro ase county Nyamira na abete ka koenda sensemo ya Keroka ati usangelie birengere libya menyi bensemeyo aba menyi bensemeyo ngo abange baba betete banga ntuno na mangana agendrete ndoro chinganjira nera gotokonya ase igo tokaranga baro chinga mbabu ate aja mono na mangana agendrete ase code baradenga intu abantu banyamira tokona baro biasara bakito kona biasara ni intu Kisii ngogenda turi Nyamira ngogenda turi ase igo ndoroche igo asensemo oroche okungusana no kwe kwalenge gati abara ibose ngo involve ti mwana inchi nkyo barate no amayetekero muntaro murai igakora abantu na ndi asekero kagintu ngo kwenda kuchinchi none keke ikile kyabantu bente kumanya egenti ngo kwenda kuchinchi ali revenue correction abantu bwa correct revenue otherwise ibintu bino bigotigara kwa umwana biashara onde wenzi ne ban county kyokoru no allowed okole biashara announce as a country to ya Kenya igo bari bakora biashara ali Keroka whether Kisii county yokoru
tobwati muchando nde toyo ko chikotokari igende kerene keronke na kibonwa esekonyari wakana taxi yo kanere kwenda kuchenji unabona ya chenji ne saidi ya Nyamira yo kwenda wakana taxi okay lakini bintu binde byonsi ipi robibe watu muchando na yo garata jeta simwana nji toyo to kumufu kuchika ko stokoreki ageta informed you mwana nji otherwise leaders bokaba yababete informed kolane komanyumna kaibona ntutuigete no le niga bayete no le taxi irende te wote Nyamira elinda kora magendra Nyamira County ensema Nemuel okorang okunsana okukwe boundary ya Keroka ikwalenga se faida mwana inchi bose ne interest bose nokugania kwa bara iguka no so to some point na batawete banga sometimes these leaders some of them not all of them ngot chibale batu are their hidden agendas but on this side it is a win-win situation because you know the people from Kisii they'll be on their side but it is a boundary they are allowed to sell their products in the other side abantu ba Keroka na bara they collect the tax as Mheshimiwa Daktari has said on their end because it is 90% belongs to Keroka side. So nande asel to which twago sabana siasa mbaro kunya wachochea bananchi which is not good at all. The ones that they bananchi nga abantu ba muntu tambuka gabu acha kwa ni bintoga. That is where the problem arises from. Mwananchi ana shida. Mwananchi ukimpanga vizuri hivi wewe uza hapa yeye kazi yake ni kuuza. Na kupata kile chake kidogo na alipe hiyo tax kwa mahali ambapo ameuzia vitu zake ili iweze kusaidia serikali. Mwananchi anajua mwananchi ana shida. Shida ni na kiongozi kewo cha kutebia abantu ketenga inu bali ba kuruga igambali ba minto tutakere ba onelia. If it is a measure that should come itakera ndo batabunga na ki bone gento kya chirega iga intuna banta abamo neltunga abana ba minto tutakera ba onelia iga taxi ya bantu bali bande mba tuma kurwa ba Kisii County baicharalia baichaga na bamba tuma bakoreki baichega iga batbono ba atirenga ga iga bono kai iga ninka iga mu. Okay, that's good. Asinge nje faida muri Ndizi TV abange baraba Gusii ariko bari requesting ni maetenga Kegusu nege Kongo lakini rende toteme chinkwana chito tukwane ase Kegusu nali baranyare bakonyore faida se umuntu muriria niko twende tukusanga na umweshimiwa Nemuel Ombiro na boigo umweshimiwa Daktari Bonface Kegusu alse Nemuel Ombiro kurwa se wodi yabo chitendere na boigo umweshimiwa Daktari Bonface Kegusu ni gakurwa se wodi ya nyama yase aligete uchukwamereria asobochori bole bosio na boigo mheshimiwa Nemuel na aligete uchukwamereria asobochori bole musase na ukwenda kusangana tuite aso mtandao wetu Facebook Ndizi TV News Digital sensema YouTube Ndizi TV News na boigo terase terase mtandao www.ndizitv.net na utobwate chinsa emirongo ebere na inye amatuko atano na bere ye wiki no emiroberi yonsi eremea Ndizi TV okayenyora asenchira yabene asitogendete kusanga anene mono amangana ndrete ime county ya Kisii na boigo county ya Nyamira boigo tutukaleta seng engana ya Keroka ndo betokoranga nigo ewo ensemo ya county ya Nyamira mbabete ba okinia omuchie okerokoba municipality engane uchukwane kingamate ke ukini kobe municipality na nechi besa chiko egwa se municipality nechi nyinge asokoro ko ino njira kieye okunacho kugwe koti kurachi egwa affect bosikorachi gukuna hasensemo ya Keroka municipality ngochiko yaga cha mono bosebono naliko ngosingo chutwara chi emechande etato ngakimoroche asensema ya daktari bien mona sana ekikito batebuna koti kulikuna cha negendo kiamwe abantu bakero kwentego chingira asengenjo 90% ya Keroka igere Nyamira naende Nyamira Keroka aligere bakarona Keroka ya isaneire kwa webe municipality egere municipality yewo chuetenenera there are some grants chiko chicha chiko nyumo churio Keroka okina none kere akonyire nona magacha ago chokorekana Keroka e town yons because you suppoligere konye e pare lunetire tega no ina baskari barari Keroka police station na ba kunyara kuwata monto ko sire para kurumuino uno mundo imakairura masharuro lakini wone koti yarureti
bono nyino ni mete no nyina mangana security ngana ari improve Keroka go kuna choko wa court number 1 ku improve kule ngento ko na security already ni mete ya ansire ko ba improve doro ngento ya kabere ngo improve era mangana bono yo bwagachi bwa Keroka town ase ngencho ekero na ya etu municipality bono abantu mbali bagocha kuchicha elinde ekero mo gavana ba chiresiko nini there are some good people who support grants chichiche chikonye town yetu ya Keroka ekine ane twaro za bantu bitu babusonga Nyamira twari chitown chinsili aki bosonge babwate chitown chinyingi fatutigera Keroka eri yetu none kambere kwala dona ngwanda bari kuna chapi batigane erinde tutwara muni eri yetu nere butame tutwenzira Gusii nere una kero monte chore taka nyore tu akanyora Nyamira nda to kambosonga igo tutwenzi naba Gusii tusikana kuna Gusii tonya komusana ensemo yao Nemuel kerengali kya onkere keke igoro yengane Keroka kwa municipality na boigo okuna chagwe koti kwa baro bono nchira kie korachi okunere enseme nechiko kina bono gusera chikwira nanse yamana asili swali elio ntakete kwa adon mheshimiwa kelia kwa nirenga amejitetea vizuri inga Nyamira ebabwato botaoni oboke Kisii County ebwate countless towns big ones ndobwate suneka ndobwato gembo patabaka chinyinge we can name them bona say it is good news as abantu ba Keroka nango chikoye kubali kerekeke municipality and number 1 municipality ne wata mangana mani number 1 the positive side ya erongana ki number 1 chiga singo chire gotoka chinyi because ingo chire wetenenera number 2 services ingo chire ko ba close abantu bari kunara ko minyako korwali ocha Kisii County go so anda mbake town headquarters but now ngo chire go tenenera amangara na health education security even the everyone spingo cha bira close ega ndokende kere kya muhimu sana ni gore ya security twatwalire border disputes of sana abantu bago have advantage of the border bakora bo guide waichora manyadarati all that lakini kego chikonyara wake wetenenera at ntoko chikotwara abantu bako musana oyo muskali o Kisii County ono muskali go Nyamira because sasa ngochiere konyara kabakwe wetenenera because number 1 revenue yego chikokora chikoba raised because twatabu gunga 90% ya Keroka era aralia Nyamira meaning abantu bali bago chiko so 90% bali bago chikoni binta revenue go chikokora go chikokina nande kere gukina ni kwa manufaa ya mwananchi it is not even for the politicians ikina kiaba na inje tekere bali gere it is for their own benefit it is like whatever buna saizi to ayetu ndiko nga devolution kale twali kwanda mpaka Kisumu na headquarters chialenge kirota wate county kwa sababu abantu bali bali lisabu bali wocha mpaka Kisii town but now in the decentralization ya konyere sana services are close so njengo support a point yunga Keroka to be given a municipality nanda banda bagali kwerechi appealing a court the rule no tikatosika abantu ba Nyamira ndibona Kisii County toisanekene keliko kwate na bali to ba keligeke ejirani aikera tabwa tali nando okomugura mpaka kelia kwataki deliye kabwate na ayeta Keroka okangana kitigana inche namo ba geras mheshimiwa said nditwensi pinabagu nabagusi asengencho asenkwana yao ndotwensi nabagusii ndowati mogusii Onyamira no Gusii Okisii ndaite bono mbae kiroyomo libaga lya bene so that tojo gukora ensemo ya Keroka tutaraskase busyo muraru enkwana ine mweri gochiase abarai nabo igo abamenyi be county chichonsibere anene mono asumobaga oyo Keroka daktari tuchaka sore tega ndona tia baksiba mente batorigereti ngente tangani tutumanyiro na Gusii tuanjane ko tambe tosikane nando korojo mu Gusii andons kawati mo chando ndo bonds mo ikane munare ko konya asaba minyi baito ba Keroka to chigo sabna na ki elo dioka kia onchoreti na se boundary ase murai weli ko mago ika se administration ya Nyamira County ko ika yento kene ngiyo kigo chigo change mo na kigo cha kana za no ya change tax correction yoka kwenda wakorone county ya Nyamira 90% ya town ya Keroka iga bantu ba minto wali more Keroka
mobasa ko bwanza kusegetu mwanza ko twara obwa matobobe twanza ko rachisegi abantu bakurwana ebimbi batokonya kende turasarie town yitu ya Keroka tigatwanjira nene kigambero gie koti na giate yote na bono town yitu ya Keroka era enene asensemo ya Nyamira twanjira ne boigo ande tomenya mo twins intuna abantu abamo ekinto basa kweba Gusii no montoyo igo abantu baminto tigatosikane ande twara ubwanja bigutambe miyamana sana nsema ya neko benyenge sana asa abantu aba Gusii ba Nyamira na Kisii County ntutwensi na Gusii kuna twanyara ko bataga tebigu egento takere tokole torakane negento kerukunga obogambi obobe lakini gento kende gyonse kego benefit ya ebuna Gusii andonse asabeta no kolete rindu ne twatebigu nga services closer no bogambi orobuya lakini nto anza ko tageranga mugambi ka tutabiringa abantu gete Gusii basigete nababe bali batumbu gete moino Keroka nababe no egento rangana kiti gatobe no malembe intukie gento ya chirenga ngelie kieke ko benefit omwana inchi tigatogia ncherane Biema. All right. Mwanchu muri Ndizi TV netokaneza kusanga na Mheshimiwa Nemuel Ombiro kurua se ward ya Bochi Tendere oyo origeti bono guchukwamereria ekerogeke ase entunda yogo chori guchirubere ne merongo ebere na isano na ibere na boigo Daktari Bonface Kegusu oyo boigo origeti kwamereria obo chori bwekerogo kebo MCA we ward ya Nyamaya asobo chori oboke obo chori obumaitenga bore bwango kegima abune kyombe kya IEBC kabake gochorwa kebugie sirimbi nigo habaraya bange barachi kwamereria anene mono koligia kwira libaga lyo kabeire MCA we ward yu Elijah Siemwe betaka usiru mabwaye asenjira mu baskono wepara ibo lenge omora iba bale numbaro omonene ase bunge ye county Nyamira koneke minano kirachi kobege tindi ase obocholi obonene obu osobocholi obuboke borachi koba amatuko abwango igase na bukanda usangana ndu kerengeli kyao wetera asenjira yo mtandao oito Facebook Ndizi TV News Digital asesemo ya YouTube Ndizi TV News ambayo tera se namba ya 0792192384 rende usangana ndu kerengeli na uko tumama boli yao na boigo ko tebanga ekerengeli kyao nkerekieke igoro ya mangana togenda te kusanga seigo bono gante toske bosio togenda ko igoro ya mangana siasa genda ime county ya Kisii na boigo county ya Nyamira ase county ya Kisii tobeta ko libera linene lya kisiasa ento batakoranga nigo omo MCA we ward ya Ichuni Wycliffe sio chaka wiki muswada bosio we bunge county ya Kisii wiki aita anene mono asibabete baukwanira anene mono igoro bale nekirenga gyo kumwaka isiko mokonyo mugavana wa county ya Kisii Robert Monda engana bere koleta libera linene lya kisiasa asensemo yaba MCA kurwase ward bose ensemo ya Nyalibali ba bete bakomochia ensemo eliabete wiki muswado yu bagatebanga yaya ntubuna abanyalibali ndori ko chwantira nenganeye onyo mongo chwaka omukonyo ya iziko na omugabana nero ikakusiko naboyo tokaranga ensemo ayabara yabangi ko runyalibali bagwesoki kegima batebanga yaya ndori ko chwantira nanganeye naboyo tokaraba bunge baito be county ya Kisii omubunge o South Mugirango Silvana Sosoro kagwesokia mubunge Sairi Jando mubunge Daniel Manduku omokonyo omutenerwa bangina korukunga donya tutupiga gwesokia se ababwango mono gwesokia nabanyalibali nyene au babeta batabanga intubono babeta akoranga babeta bakorana ngani ko bako mugabana county ya Kisii Simba Rati okoboko ase babeta bakomochia ensemo ya bali babede bakomochio mugabana tanga ntu ningo tora soko tokomo mugabana okoboko tengo tora ranga naralia ya ensemo ya bara ya abanyalibali asa ababwango mono naralia babeta bakwana igoro ya mangana ya gentrate mi county ya Kisii mo director ne Abigail Nyanchama to manyango naralia ya babete bakwana abanyalibali abara ya bakuru nyalibali naralia babeta bakwana anene mono igoro ya maberera akisiasa gentrate ime ye county ya Kisii oyo no mwana oito ototagetaasi kwe bakibisa kubimanya kana ito ogusinto bwatabana osoro okugamba South Mugirango constituency yemo toli gotogambira buno umunyalibali aye osoro otari gwanja omoe ambo time chinga chingia ekiagere squad card yao
guchero kuboligwa at the end of 5 years. Abuongati ya wamenyi kurwase bunge ya Nyaribali Masaba na boige bunge ya Nyaribali Chache imeje kaunti ya Kisii ubaganiryo mugavana bwe kaunti ya Kisii Paul Simbarati kwa wali bagali kwikirania uburaibwaye na komoche bali abagendete goswana na uburaibwaye intwe ni ntutu wake to mwana uyo Gusii Simbarati chikura na ende bakabono iga no tuli magega yaye abega ruri bachire bako ruchi constituency chingao guchakora mu mwana uyo ntogwanja abanyaribali mwesp mwakana maganaje niko chinga kyeche batebire buna abanyaribali tikabaigwe libaga elibanyare gukwanira igoro yo mokonyi bo mugavana bwe county ya Kisii Robert Munda magana Munda ntobwata abanyaribali abamura itombara abasomete nabekerwa kigeo cha Nyaribali Masaba aba murambara wabarake gambe mwanjira ndeboigo abantu ababebekire bagwe kora ngamba manyete buya mono Simbarati gutoyetania nani nditu amachorite tubakandi guchaka rero Boigongati ya wamenyi kurwase bunge ya Nyaribali Chache bakora wana John Sageroni ko batebire buna Munda nere bwerusirie asomo bolia bumugavana bwe county ya Kisii kero mogaka Munda ko imoka go tige kerogo takto consorte tibuno Nyaribali ire ko chiete akariya abantu ko ruoro sana ime akadekere ngatata getie kerogo ni kirenda kunya gusumbwira Nyaribali oye Munda kwa mwete go tige kerogeke totali tige asabo iko bamuchiri mu bungo South Mogrango zirivana Siosoro asogo sona na emerobeli yo mugavana bwe county ya Kisii Simba Arati Bona aya Arati oteberete toko kale bintu bya ntoko kale bitu ndwe tware ko gwoni otire pi ando mosigane na ndo mosigete ande ntoko roro osoro okugamba South Mogrango a constituency yemo turi go togambira buno Nyaribali abanyaribali pot Masaba na Chache mbabo yatabarayi babo tiga intu twekwanira buno Nyaribali aye ni ngogo tokwanira ko South Mogrango kwago kani ryosoro yakosori itiga nkore ngito tora monye story yo Nyaribali toto manyeti buno Nyaribali totake koria kiti togo tacha Nyaribali Chache no twini ntutu ajorte Simbarati mune gavana yeito naendo mwana yumuza ko muri bereria no nyetarie kieni yoka ngiabatega kurera murabaira ngombe tokinze obo muro yo no montore mete na ntutu amwanchiri ntutegetie adakokorerwe cheche tingakie chibo igoni ko bamentre buna abameri ba yo mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati na wakola chibura buru asemejega na sensemeria ya matanga asebo iko ba muchiru mu women rep county ya Kisii Doris Donya Toto anaso kwerusia kurasa mu mugavana bwe county ya Kisii abasori imwe achakire mwagenda matanga mwataka kuburukani kyabansimba mwako gende mikutano ya Simba mwataka kuburukani kyabansimba ntoroche omongina nkwaroche buna twakoneti kore na Simba omono kwambale tira iburi bakoko korega hasi na Simba orendete omongina neche ikakara tokokoboni ngaski kware ko tokorera onye naye kwarura Simba soe timu ei onya komuro lakini abangina nabasaya nabakaka ba Kisii county mbaroche nuri answer bochibesa kwairu ngaski gwakorire ko reporter ya Ndizi TV kurwase bunge ya Nyaribali Masaba imeje county ya Kisii reterani nchonkro kwa Vincent Onyancha TV ayunaro abereka kugandira ime county ya Kisii asi ababwango bono iga baberote banga niko bamwegerero mugavana Simbarati bakogikirika tia bara babere bakorokana nga bakumurage biara Simbarati asi katia bare bate banga niko tokageretenga Simba nayo magenga ni kulende niko bono to beto nga bara bagwesoke bakote banga niko tukwigerera Simbarati mbiyare nduru ati mamocho nensema Nyaribali tuko chakara asa ore Nemuel bire kagere ne county ya Kisii amangana agendrete ime county ya Kisii igoro yogwa kwa komo konyu mugavana isiko Robert Munda oiro chenga nabwatekerenga bose namangana akisiasa mbuya mwana sana kwanza tigana tebanga ebintu biko ko Kisii county saizi bigere iri na Kenya ngima biribia siasa anja ereta kale last year saizi Kisii county ere ina campaign mood tole campaign mood rioka toko minyokani rioka mpaka tuweboli ngandi india magendera yago chia korugono kisege chigenderete wiki te kwero taraigunga Simba
na osoro bakorire gento gete Simba na osoro baminyokaniri gochira segete UDA na ODM gose banyoranira segete baminyokaniri so a trend ya very on now impeachment motion yegenderete without fear of contradiction of wherever that is going to happen Simba saizi tokomo beka bune warlord of Kisii County toko make enemies na kero muntu moisonde oyo kwaro choko nyakwanza kuminyokyo mugako itomacha gutwanchite bu yako muminyokyo bosanga oletira abantu mugako urita koleta abantu bachikorwana sematanga Simba ngoyo arosiri emotion otebiro tomiro mo MC matabiri ngagenda ngo beka igateba mba MC kiabana wikirabo ase totaraska busyo sengencho nabange baturigireti mboene kyobo bwate nga Simba otomire emotion mboene kyobo bwate aso baene ngagete abantu mbagirigirete gento kagenderete ase county ya Kisii no boli monto ndebwens na bako batabingana ki Simba through the actions agenderete gokora chia gokorera abantu bande aba batari bare against his agendas which reminatingana kitarikera monto atakubaliana na kile kitu ambacho unafanya igonto bwato bomanengana ki umusukumo oyo because yereta konyara ko mbiche era wieka ngotumia ara abantu getegali ngairo motion turusio monto yorongo koraliki because in the real sense tu bo irito bo na bana inchi bono abuba kwana bobolingana ki bono totebi inki monda akolireke inki deputy governor akolireke no boli no mo MC oyo mobolingana ki inki monda akolireke bring it to the table eba otebanga nigabera otike mirimo yae na gutiga tekokora mirimo koenda kunyorana na usoro na monda ukutali gutiga mirimo that is what people claim ebine birengere bya Nemuel Ombiro tai birengere bya Ndizi TV ntoranyora bwenenga ningoyo ole maiga yengane yegendrete mi county ya Kisii saigo tiganske busyo as Dr. Bonface Kegusu Yes. amangana agendrete ime county ya Kisii asokora kwao nabwatekerenga bose namangana akisiasa Chibura na aligireiri mangana ali busongo busonga mangana talibona ansa ntu anste to ganza bia after chikora chia era tekero montaga chorwa kolega asiaye ande kero monta se constitution yitu ya Kenya ya tekero monte chukumuro kora ega asiaye ri aire onega ntoro che impeachment motion ya lete to pass assembly ya busongo Kisii yoko impeach deputy governor amusamuda kero kolega yegento kele kombali na bokora una Siasa because literally stay omo deputy governor Kisii na lirenche una tigre gas ogo tigre gas ya mundo ogo tigre gas o ko likigendo to ko resignation letter bakuri keri uko ya no na tigre gas stay ya likire na ende egento kiko kere bosongo because izo kuli no monto nyeretete nyali bali yako and of course nyali bali masaba ko kino nyali bali monda no munyali bali igona bakora una siasa nere bia indega asoko ganiko beka buna omuntu ko lete impeachment ino munyali bali obona ko abanyali bali bankire monda inche to me tuwale wanje tutige bintebi asekisi Kisii yechi abere chinyinge mono chitali kyamagendero ono nabantu bali mbalezo kuroka buna bali bagocha bacha kokora magendero chi county bakoleta chibeza bacha kokora ibintu ngobwa bali bosongo nere town yitene nene pi ase kuziengima kono roje kerego sareke bene chise bichoka abuna boko nyora buna teliko chikogendera because to that mami na mambiende miaka mekega kurbona bosongo yitebe city na kineo chokobe city onyo tuanzire chise bibono ensemo yao daktari okwanira mangana arengetenga nigo nyalibali twa umuswadi goleto tunu munyalibali arafu tokaranga aba MCA wetani batano na batatu aba MCA batano batatu ko nyalibali bakoko boko muswadi uyu boko mwaka munda iske kiagera abantu abange bale babuga to okay bari koranga njabwendrete aba MCA tango na bakwegera munda lakini kulende aba MCA abange kuri nyalibali na bayeteti muswadi uyu
ase korende ensemo yabamenyi barekanire ng'a nigo bakumutya aba MC aba asoko okobo komuswado okumwaka munda isiko inkikegendrete nyalibali asubi asokora kwa inkikegerete ng'a nyalibali no muga omo Siasa akoru gwechisemi omo deputy no akoru lakini toroche ng'a nyalibali igentonkero kegendrete ase faida yo murigere inkekero chigendrete ase county ase nsemo ya nyalibali mbiyamana sana kwa nyali ukwana igoro ya the CS omoga katosigete omweshimiwa Machogu akoru nyalibali amonda our honorable deputy governor akoru the same place wana gusikuligereri bado yendo natanga siasa genderete gaiga abantu mbali bakona gusukuma abantu getenga kopa bakuru asigete bari murengo gete gato tumie gaigero la kanenga naki ingaba na ubangeta abantu babo ingatoro chibono yo inkare and bwangiro igo bwangiro korwararia korunga so igenda la this thing is purely politics kero monto no borno no mwana saizi na bakwata ngata is purely politics aigo bone kentete kire gato tigo mangana ya clanism and whatever in Kisii County kon toko gendra ne binte ngomo nyalibali ngomo Machoge gosiki Kisii County te ko gendra because saizi abantu bano buno kwenda town buno gotara keraso igwete monda ninkorusi wa oyo ako madenga ya yuta korusi simba mbuyale osoro mbuyale ekiyo kana kegenda inere discussion ekogenda in Kisii County county chinda chituliete ni maendeleo inaendelea lakini Kisii togenda tagosu bantu bairu banyali bali chibesa bakolire which is happening wana igendo tutakeire tora buna nanya simbarati na faingilie kwa hii maneno Patike kona kominyokani, patike kona kominyokia wananchi. Amatanga wananchi ba kominyokia. Lechiro kerase any public function no kominyokani okaraki. Korara. Iko issue kwa boligoro ya nyalibali. It is political to nyalikonya tuanze kwenye discussion saizi we can't finish it. So it's purely political na ande tigaga bana nere tigaheshimwa wa wengine kidogo ndio tubuna hapa Gusii nyalo kwa batogosuka toko minyokaniga ntogosuka kendege daktari tari county ya Kisii yoka tokorana okungusana negati omo governor no mokonyo ye kwege county ya Nyamira ntwa patokora okungusana na egati yomo governor no mokonyo ye gokuriria ensemo ya Nyamira ingeke kwirira okungusana noko tukorarigiria sesemo ya Nyamira tokoye kwambia na Kisii ingeke gocha kiriro okungusana negati omo governor no mokonyo ye oise kurigereri tari no nyine county chetu cha Gusii chioka oise kurigereri Kenya county chinyinge okumusana na kati yo mo deputy no governor kwa vile wako yana kiwa mona sana naenda nkaite na singinjo ya katiba ya ito orekaro yaro setugo ya ete mo deputy mandate getabo ene tokokora bono mo deputy yoko nyora igani tisamoya atabu atigasi ya ebuye igere specified as a constitution na wento of course no mo koji bo mo governor lakini tabu ati mandate ya yona nanche muna ebinto mwa to tenenda nikasi giti bono ngaite kwanyora buna ekerate to go sukagochia sekete mo governor ya ira nanzake ya tuwendi ko colleague ya colleague usinaje diga colleague ya to colleague so ngate monomone kento kerete ta mangana haya na ne asingencho e constitution te tarueti ibaga biye igori mo deputy kya wana to kokora igo omangana yoko musana noko anirasyo nyebinde bikare imebiro bitutamanye ko chinse abako nyore binto biro me biba igwana ne tekera bari kuri gikura ona yikire bona iga monto taiti ko bikira nyuna ba igwana ne inera na beko bechan eke gento kirarete omukumusana noko lakini iskoga ndundora ramo non kikiragere because ande ba chore tuam eba chore tuam no mo deputy ebe governor no mo deputy yo una bantu ba watu wa matobi and lezo nyo ba bintu binde birense ya mesa pero bine tutamanya ensema yao mheshimiwa Nemuel again the kira wekoro kunga hidden agendas among the leaders nguchiere ya tiaze bintu bine biacha Nkonyo role chi agreement sinchire mogo sign politicians understand more about that aba Kenya na gego roko nyora bananchi bagutumi ugobe because of the greediness ya bintu biribanya leta ko bakolikera nanse
Igo yamanya koleta na gikonya muburukano kuno yo karaki ko bantu bakunya kumenya kiugo chia. Igo nanditineta kire constitution una mheshimiwa tabire underline mandate ya deputy governor ne clearly ikwandalaine bintu clearly abantu banaenda banya gusaini ebintu byabo gali maybe agasaina kamatabi ngo kwande contract asegete taramo akamatabi ni chenko abantu gitengoli ke taramo likera ebintu bunebyo konyora bikoleto mu musanano at the end konyora mwananchi ndiye anatumiwa vibaya mwananchi ndiye anaumia na kibona batenge egente ke abantu bara solve leaders yabanyene bagenda bakoleki baisaransense pataba mangana ategatotike tigatokolera abana inji na kero monta akolega asieli yae simba akolega asiae deputy akolega asiae women rep ivoyo kama ni osoro the MP and the chief whip nera enda akolega asia baise kobwati bintu bunebi we won't be undergoing ibintu bitoko minyokan size Kisii County ensemo ya udaktari no chenga no bwato bate kobo mo MC bwensemo ya Nyamira siritanga ni county assembly ya Nyamira nende to korobo koleri buae asenseme no isanegete na oversight agendrete ase county Nyamira asengenjo onto bata kore weekend ya eto murayo yo mokuru ase county Nyamira tebanga nigo asumuni bekenyo yatenga nigo the county assembly of Nyamira has gone in bed with the executive tebanga nigo bono iga they are no longer kora oversight nigo paramo kiagera nigabete ka komochia omonogeria singinje nigabere akora kana ebi karebi ngako akode banga tinche gaba natoma timatinga akora kwao county assembly ya Nyamira nendrete nemeroberia liire yoko mongera nkieke serikali okora wapo swali ya sana oiso kori le Nyamira county assembly ige wate faction ibe ne wate faction ya support mugabana ne wate faction ya support mugabana patili tili oversight eto je twali kwana igafo sayuna oversight but ntuli ko zidori oversight ni se ige wente korwana oversight bante ba wente botaramo nali ba kuli lingi ge kokoro one ke yare tre emina no gete ekorokana Nyamira of course the function chinga to aluma speaker ka ko represent omugabana into Nyamira amusinyalibo gako genda chifanjo chika ko represent intamanya se constitution was in allowed by your party as siasa abakonyora mbasikaine na bakonyora na agarate kusaka bomo speaker na changiete so mpaka watu bwamate bwabo lakini nento twaro saba MC wito Nyamira onye no fasaitia kokoru ko fasaitia koru ne wena to ngento ngirabe kubiya kuchia toda ya gente ngira koru ngento ki gente ngirabe kubiya ngento kuchia mu ngento kembo bekere tuanjira to se koleta siasa to koleta termina no to nyoko ebinti myo sipie kero to kokora na bana inje bito no bakumia because imari konyana magendera yaganire bwana Mwancho muri Ndizi TV nganchire to enda somo timokomoke nigo to endete kusanga na Nemuel Ombiro oyo ligetie ochukwa mereke ruko kyobo MCA we wodi yabo chetendere na boigo no mheshimiwa wa daktari Bonface Kegusu boigo oyo ligeti kuchukwa merelia obo MCA we ward ya Nyamira ase obo choli obo kebole bosio inyoranga nigo barachukwa enda obo choli yo maega yo kumusiria oyo kabiro mu MCA we wodi na boigo omurai bwa bale no mubaro omonge bunge county ya Nyamira as amaleta nyagusira Elijah osiyemo yebeta kasi wimagwaye mwako itasboigo toraje ko tokuchukura na sentunda yende ntochi okolera ekerenga sengane ina boigo koswase chiwodi chabasigo nganje tonda somutimo moke kolene titorerane toje kugenda gusanga amange igoro yayagendrete asisiasa chire ime county ya Kisii na boigo county ya Nyamira. Ndizi TV, Ubwansu,
bw'omu Gusii. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoburuso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari cyobosombi ase bari bakurware amache yugweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kugosoria negukini byegwa byabo mbabwate abarindi ase skuru iyo nabo igonkurwa bari echayi ya sanne na lunch kubwate bari omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru iyo omwano abegati yabari yabake bakonyora migiryo yibirengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Napokuba kiresimi ase namba 992